Bonjour. Coucou. Coucou, c'est moi là. Azul, azul. Aql-aɣ deg ubrid n Wennar Amellal. Aql-aɣ au niveau de ce gros commerçant imi qqaren les terrasses. La terrasse. Balak yekka-d yisem-is deg waya. Aṭas ma yella wara d-ikecmen. Azul, azul. Azul. C'est la marche du matin. A wi d-ikecmen yid-neɣ, ini-aɣ-d kan ṣṣut ma yetteffɣen mliḥ neɣ xaṭi. Aql-aɣ deg ubrid n Wennar Amellal. Attan ستة غير عشرة waqila. Ad nelḥu ciṭuḥ i tṣebḥit. Yebbuḥra lḥal. Yebbuḥra lḥal. Ça fait plaisir. Aywa. A wi d-ikecmen yid-neɣ. Bonjour, bonjour. Akka ɣef qqaren imɣaren zik. Tura qqaren bonjour. Salam. Buenos días. Ну, до свидания s trusit. Eh oui. Good morning. Ini-as, ini-as ruḥ ar Legniz. Ini-as, good morning. Netta yerra-yas, ini-as, morning good. Ṣbaḥ lxir, ṣbaḥ lxir, lɛafiya. Uf. Ad steɛfuɣ ciṭuḥ. Ad nesteɛfu ciṭuḥ. Aki c'est un projet ur ikemmel ara, malheureusement. Un grand projet. Ur neẓri ara d acu-t, yeqqim akken, ulin kan les piliers, yeḥbes. C'est dommage. Un grand terrain. C'est des lignes de commerce, des lignes d'activité. Ur neẓri qu'est-ce qui s'est passé. Voilà, aṭas n projets yellan akkagi. Yettili-d lxilaf, yettili-d. Donc, aql-aɣ deg ubrid n Wennar Amellal. Voilà. Llan kra, c'est des curieux. Ad k-id-walin teṭṭfeḍ akka, inat bac ad tuxmeḍ. Ils sont curieux de savoir d acu. Acu d akka wakini? Ah, ouais. Un projet immobilier ziɣenni. Ah. Nawi abrid n Wennar Amellal. Ad d-nawi quelques informations. D asmekti kan. Tamezwarut ass-akini ɣef 4 n tmeddit, deg unnar annexe n unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, Buxalfa. Normalement, ad turar la JSK un match amical avec le RC Kouba. C'est un match amical wis setta ara turar la JSK. Timlilit iɛeddan gar la JSK akked Lebyar ifuk yiwen yiswi ɣer wayeḍ, mɛadalent gar la JSK d Lebyar, JS Lebyar. D ayen i iqellqen cwiya les supporters. D acu kan, nwala les séquences i d-tessufeɣ la JSK iḍelli ɣef le match-nni JSK contre Lebyar. Nufa vraiment turar la JSK. Yeɛni nwala l'engagement physique et technique. Les joueurs de la JSK est formidable. Ttazzalen, xeddmen lmeǧhud-nsen. Tis snat, xeddmen des combinaisons. Les attaquants xeddmen les combinaisons gar-asen. Umbeɛd, il y a des tentatives de tir de loin. Diɣen, c'est quelque chose de nouveau i la JSK, hein. Iseggasen-agi iɛeddan, qlil ad twaliḍ un attaquant yesɛa l'occasion ad yettiri mebɛid. Bac tirin, ça met sous pression l'équipe adverse. Nwala diɣen quelques gestes techniques. Mačči quelques, plusieurs gestes techniques individuels et collectifs deg yimyuraren n la JSK. Donc, c'est bon, d lɛali. D acu? Tamezwarut, ufan-d zdat-sen le gardien-nni n Lebyar. Vraiment yejhed. Wi yafen ad t-id-yawi la JSK. Ha, yessurar, yettqerriɛ-d. Vraiment, yella kan yettaṭṭaf-d ballon. Donc, le gardien n Lebyar ifaz, yeɛni. Rnu-yas les ratages, oui. Ttṛaṭin, mi ara xedmen les combinaisons-nni, yettili-d le ratage akkagi, ad awḍen juste si swiɛin face à face, mi ad yerraṭi ballon ar deffir, imi ad s-t-id-yefk umeddakel-is, yettili le ratage. Donc, d wakini i nezmer ad d-nini, si on analyse les séquences vidéo-nni i d-texdem terbaɛt n la JSK ɣef temlilit gar-as, temlilit gar la JSK akked Lebyar. C'est donc, on est rassuré quelque part. Tetturar mliḥ. D ayen lɛali, ncallah ad tkemmel akkenni. Ad kemmlen, ad uqmen. Ad kemmlen leqdic-nni de cette façon. Azul fell-awen wid i d-ikecmen akkit. Ẓriɣ ma tzemrem ad aɣ-d-tinim ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi. Aql-aɣ deg unnar amellal. Deg ubrid n unnar amellal. Ha-t abrid-agi yettawi ar Buhinun. Abrid-agi yettawi ar Buhinun. At Zmenzer, Buhinun. Wakin yettawi ar Baṭruna akked Mɛatqa. Abrid-nni ar d akessar. Nekni ad nawi wakin n Buhinun. Il y a un pont sufella-ina. Yettawi ar la gare diɣenni. Ad nkemmel akka syakini. Dakini c'est les grossistes. Les grossistes Tizi Ouzou dakini. Voilà. C'est bon. La ville, elle s'organise comme elle peut. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef la JSK, hein. Donc, xeddmen un bon travail. Atan tura recrutin-d Riyad Boudbouz. Riyad Boudbouz. C'est vrai, yesɛa 34 sna i leɛmer-is. Yessenya un contrat de 2 ans plus une option. Acu ad d-nini? C'est Acu ad d-nini, ncallah ad d-yawi lxir, la JSK. Lḥaqiqa, ferḥen yes les supporters de la JSK, hein. Nwala les commentaires i la page Facebook n la JSK, nwala belli ferḥen yes, imi ferḥen yes, yeɛni, imi k-nnan, wwin-d ajewwir akini, xaṭer yettwassen déjà au niveau européen. Yurar tirebbuyaɛ timeqqranin. Yesɛa au moins l'expérience. En plus de ça, en plus, wayakini, c'est que yusa-d di lweqt ideg yurar-d les équipes Lxalij, l'Arabie Saoudite, la yiwet terbaɛt qqaren-as Uḥud. Donc, c'est bon. Donc, en plus de l'expérience, yesɛa la qualité diɣen, iɛedda c'est un international, anda ḥemmlen-t, le public algérien iḥemmel-it. Donc, Boudebouz, c'est un acquis. Au moins, i ɛamayen akkenni ar zdat-neɣ. Tura kan d acu, llan kra les supporters nnan-d yiwet lḥaǧa fell-as, c'est que nnan-d, maɛat ad yili weɣbel, la différence gar les stades ideg yetturar i l'Europe, i Lxalij, akk d les stades dakini i tmurt n Lezzayer. Netta iwulef les bons stades, les bons terrains de foot. Alors, ad t-id-tawiḍ ɣer dakini, ad tessexdameḍ dans des terrains dakini n diri. Tamezwarut, il risque des blessures, xaṭer ur iwulef ara, ur iwulef ara urar di les stades, comme les stades n Lezzayer, le tartan, et cetera. Drus les stades yesɛan gazon naturel. Donc, Boudebouz, mačči ḥaca netta, llan wiyaḍ iwulfen diɣen les stades gazonnés naturels. Alors, ma yella t-id-tawiḍ ad yetturar akkenni, il risque des blessures, il risque diɣen la capacité ines bac ad tt-id-ifek, ad teṣɛeb. Alors, ticki ara uraren, par exemple, i Nelson Mandela, neɣ ad uraren di les terrains nniḍen, c'est possible ad d-ifek un maximum. Mais ticki dans des terrains en tartan, akka am le terrain akini, stade 1er novembre, il risque de ne pas donner un maximum. Xaṭer ur iwulef ara le tartan. Acḥal n lesnin yesɛedda-t i les grands terrains européens akked Lxalij. Donc, ça va être difficile. Tura dakini, ad ṣubbeɣ cwiya la caméra ar d akessar, pour ne pas, voilà, ad captiɣ acu yellan zdat-i. Donc, ad nelḥu akkagi, neɣ ad d-ḍewreɣ la caméra ɣur-i. Voilà. Hadi hiya. Ar ɣur-i, nleḥḥu ad nhedder. Ama nhedder tamayin. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ad nruḥ nɛeddi tura yiwet la cité d lɛali-tt dakini. Ad nɛeddi syin, ur bɣiɣ ara ad couper direct. Nkemmel kan akka, on gêne personne. Ad nruḥ ad nɛeddi ama d tamayin. L'endroit-akini anda d-filmiɣ. Qqimet kan, ur ttruḥet ara, mazal il y a des informations ara wen-id-fkeɣ. Llan wid i bdan ttruḥun. C'est dommage. Nniɣ-awen ṣebret ciṭuḥ. Ad neffeɣ ɣer tamayin. Dakini, c'est une zone Sensible, ma tfehmem-tt akken i tt-fehmeɣ. Tfehmem-tt akken i tt-fehmeɣ. Dagi, c'est une zone sensible. Donc, ad nwet ad nɛeddi ar tama-yin. Imi ara nɛeddi ar tama-yin, nezmer ad nehder. Ad nkemmel lehḍra-nneɣ i tama-yin. Voilà. Dagini, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ plus. Ur d-texdimem ara le message. Ṣbaḥ lxir, Malika. Lɛeslama. Sufyan diɣenni. Azul. Azul fell-awen. Donc, voilà. Tura nekcem la cité akini. Nekcem yiwet la cité akini. Yella, aql-aɣ i la nouvelle ville. Ha-tt-a. La cité, ur ẓriɣ ma tessnem-tt neɣ xaṭi. Lɛali-t umkan dakini. Yiwen lweqt ttqellibeɣ ad aɣeɣ axxam dakini. Ttqellibeɣ ad zzenzeɣ axxam anda nniḍen, ad ruḥeɣ dakini. Axaṭer d lɛali-t umkan-agi. La cité-akini, elle est formidable. Il est tranquille. Il y a l'endroit pour stationner. Ça a tous les atouts, la cité-akini. Ẓer amek i s-qqaren, waqila qqaren-as le cité EPLF, waqila i s-qqaren. Voilà. Ha-tt-a. Ad nruḥ akkagi. Ayma tamayin. Mbeɛd ad nṣubb la nouvelle ville. Ad nṣubb la nouvelle ville. Qqimet-d kan akka yid-neɣ. Voilà. Ddut-d yid-neɣ. C'est la marche du matin. Leḥwa ciṭuḥ di ṣṣebḥit. Donc, voilà. Mazal ur d-tukiḍ mliḥ la cité-akini. La cité EPLF waqil i s-qqaren. Ad ken-awiɣ arma d dihin. Tella une petite placette. Ad neqqim ciṭuḥ dinna, ad nruḥ. Ad neqqim dinna ciṭuḥ. Ad nkemmel tikli-nneɣ. Ẓriɣ les nostalgiques, llan wid izedɣen dagini mahat. Tura, arrac-nneɣ, tiqcicin-nneɣ, ffɣen akk ar l'Europe, ffɣen akk ar Canada, même les États-Unis. Xas yeɛni akken yebɣu yili lḥal, tamurt-ik kan i d ṣṣeḥ. Donc, acu ara d-iniɣ? Xas ruḥen mebɛid, ulac am tmurt-ik. Ncallah ad d-tuɣalem, ad tafem amkan-nwen dagi i axir. U ad trebḥem dagini. D ayen i wen-ttmenniɣ. Ah, il y a un endroit dagi pour se reposer. On va se reposer un petit peu. Akka ciṭuḥ. Ah, c'est vide. Dagini ad d-yekker yiwen ṣṣbeḥ. Ad yeqqim dagini, surtout i tefsut akka i lexrif. D lɛali-t umkan. Voilà. Ad qqimeɣ dagini. Aywa. Ad steɛfuɣ ciṭuḥ dagini. C'est une petite placette avec des bancs publics. Dinna, c'est un petit jardin pour les enfants. Bac ad tturaren. Voilà. Nekkini mkul ṣṣbeḥ. Mkul ṣṣbeḥ, ḥemmleɣ ad lḥuɣ. Melbusi Sufyan, bon, Malika, azul, lɛeslama. Amek i d-tenniḍ? Waqil d imrabḍen. Waqila d imrabḍen. Ima hada d amrabeḍ. Tura wen-d-ḥkuɣ taqsiṭ n umrabeḍ d wuccen. Alors, d acu i d-yenna akka dihin Sufyan? Ayna Sufyan? Bon, Melbusi Sufyan yenna-d bon matin Dda Muḥ, bon matin, rrbeḥ-nneɣ. Yenna-d Melbusi Sufyan dima c'est nostalgique, d ṣṣeḥ. Terra-yak-id Malika, Lika, tenna-yak vous avez raison, Sufyan, c'est très, très sale, où sont les autorités, d ṣṣeḥ. Non, llan imekwan anda zeddigit, llan wanda yella lewsex. D ayen i d-remarkiɣ ɛla kulli ḥal. D acu kan, ula d bnadem yessemsax. Ttwaliɣ tura dakini, nekni ɣur-neɣ, twalam akka ṣṣbeḥ, iḍ kamel tella l'entreprise yettawin rrṣaḍ i les poubelles, iḍ kamel d lxedma. Ad awin akk rrṣaḍ, ad t-refden. Umbeɛd ṣṣbeḥ, ṣṣbeḥ, leǧwayeh 7 heures, 6 heures d asawen, ad d-sawḍen tkeryas i d-ittruḥun, swa les environs, swa i tudrin. Ttawin-d yid-sen rrṣaḍ-nsen. Ulac anda ara t-ḍeggren dinna ɣur-sen, ama i tudrin, ama anda nniḍen, ad t-id-yawi tkerrust, ad d-yaweḍ ɣer la ville, ad t-iḍegger ɣer les poubelles. Lmeɛna-s, ka xedmen la société-nni yessufuɣen rrṣaḍ, ka xedmen am akken iruḥ yiwet teswiɛt ṣṣbeḥ, ad ččarent les poubelles. C'est un phénomène remarqué. Ur teẓriḍ, ur tesɛiḍ d acu ara sen-txedmeḍ. D-yaweḍ même ṣṣbeḥ, ad yuqem, ad iḍegger rrṣaḍ-is à la poubelle. Mais d acu, llan des endroits, centre-ville, ɣef 8 ad d-tafeḍ les poubelles, elles sont pleines. Tiswiɛin ad s-tdemandiḍ, ad s-tiniḍ ur xdimen ara ixeddamen yettawin rrṣaḍ. Non. Xedmen lxedma-nsen, vidin les poubelles-nni, wwin-ten, wwin rrṣaḍ-nni kullec, meɛna à 8 heures ad d-sawḍen, de 6 heures jusqu'à 8 heures, ttaččarent les poubelles-nni. C'est un phénomène akkagi. Acuɣef? Llant kra les communes, llan kra les villages, ur sɛan ara anda ara ḍeggren rrṣaḍ. Zman zik, zik akk-ya, kul yiwen yezdeɣ quelque part, surtout tudrin, yesɛa akal-is rrif n uxxam-is neɣ les environs, ma yesɛa rrṣaḍ ad t-yawi ar wayla-s, ad yexdem agudi, akken qqaren nekni, agudu neɣ agudi. Kul yiwen am tura xaṭi. Tura agudu ad t-id-yawi ar temdint, ad t-iḍegger, ad d-yeddu i tkerrust, ad d-yawi rrṣaḍ-is, u ad t-iḍegger. Hata comment ça se passe tura nekni ɣur-neɣ. C'est pour ça ad twaliḍ akkagi les poubelles ččurent. Ma d ayen rrṣaḍ yellan akkit berra, ad tafeḍ lekwaɣeḍ, ayen akk, imdanen tamezwarut. Ulac les petites poubelles-nni yettɛelliqen deg winna, ur qwant ara. Llant, mais ur qwant ara. Yernu ma llant, tiswiɛin ad ččarent, ur tent-ttbiddin ara. Donc, ɣef wayakini, ad d-tafeḍ imdanen ttḍeggiren. Ad d-yawi akarṭun, ad yeqqim tura dakini, twaliḍ akarṭun tura, par exemple, dakini. Akarṭun-nni ad t-yeǧǧ. Umbeɛd, ad iruḥ yiwen ad t-iwali, ad t-iḍegger ɣer lqaɛa, ad d-yawi akarṭun nniḍen. Umbeɛd, mačči ixeddamen qwan ara aṭas bac ad d-jemɛen akkit, ilaq un peu, ilaq du côté des habitants, yeɛni ad yili un peu de civisme. D acu un peu de civisme? Ticki ara tesɛuḍ kac ḥaǧa, ama d tiwriqin, ama d akarṭun, ama d ayen, ilaq ad t-tawiḍ ɣer wemkan anda ara tḍeggreḍ, mačči ḍegger kan anda tufiḍ ḍegger. Ur ilaq ara ad xeddmen akkagi. Voilà, le mouvement associatif, mouvement, d acu ara wen-d-iniɣ, mouvement associatif, tura ma tefkiḍ-as les subventions, ad iɛiwen. Mais ma ur s-tettakeḍ ara les subventions, parce que le mouvement associatif yebna ɣef wacu, ɣef wacu i yebna? Leɛtab ur yettwaḥsab. Leɛtab ur yettwaḥsab ara. Mais pour répondre aux charges, leḥwayeǧ ara yexdem neɣ kac ḥaǧa, ilaq ad tfinansi la collectivité, ilaq ad s-tefk ttawilat, ad d-yaɣ ttawilat i s ara yexdem, i s ara yeqdec. Ma ulac les subventions, acu i tebɣiḍ ad ak-yexdem une association, abrid, aseggas yerzef, yiwwas akken qqaren akkenni, yezmer ad yeffeɣ, ad d-yawi, Ad yexdem akka tiwizi, ad yexdem un volontariat, c'est tout, hein, pas plus. Donc voilà, hata tura ad ken-id-rreɣ ayen, aṭas i hedreɣ, llan wid yebɣan ad d-walin Tizi Uzzu, hata umkan, tebda tessali-d tafat. Tura ad nruḥ ad nkemmel, ad nɛeddi syin-a, ad nkemmel d akessar. Hata tura umkan akkenni, il est formidable. Mi d acu, hat, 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 kksen-as, ḍeggren-as yiwen umkan. Hat ḍeggren. Ikarṭunen i wen-nniɣ, ha-ten-a d ikarṭunen. Ha. Ikarṭunen. Yella diɣen l'entretien, ilaq l'entretien. Tura, la commune texdem lwaǧeb-is, texdem un projet akkagi, texdem-it akkagi. Ama llant les associations, ils vont entretenir akkit les lieux akkenni. Si ḥaca da, même anda nniḍen. Donc il faut l'entretien, même la commune. Mi ara texṣer kac ḥaǧa, ad tt-réparin. Ur tt-ttaǧǧan ara kihina. Ma ǧǧan-tt kihina, c'est pas normal. Voilà. Akini, c'est un hommage i Boudiaf, waqila. Boudiaf. Ah, xedmen-as un portrait. Xedmen-as, llan wid iḥemmlen Boudiaf. Ah. Voilà. Tura nkemmel ad negzem, ad nṣubb d akessar. Yawa abrid akkenni. Ad wen-d-ssekneɣ dɣa, s l'occasion, ad wen-d-ssekneɣ yiwen umkan. Il est détérioré à l'extrême. Ah, abrid akkenni, d akkenni. Ah, c'est l'occasion ad nehder fell-as. Yessax. Il y a risque d'accident d akkenni. Muqel amek i yexṣer. Yexṣer ubrid akkenni complètement. Muqel tura. Muqel d akkenni. Muqel acḥal yexṣer. Yexṣer complètement d akkenni. Dommage, iruḥ-d yiwen dihin. Uma tiyi, tiyi ad t-id-nfilmi akken taɣ. Ah, d ssix. D ssix ay yellan d akkenni. Ah, d ssix. Muqlet acḥal yexṣer. Ama ad d-tɛeddi tkeṛṛust tura d akkenni, ad twalim amek. Il y a risque de dérapage, il y a risque n at umkan akkenni. Hedreɣ déjà fell-as. Voilà. Nettkemmil. Nruḥ arma d la nouvelle ville. Nniɣ-awen, la commune neɣ la collectivité texdem certaines choses, comme des jardins, des petits jardins, des petits terrains, mi qqaren petits terrains Matico neɣ, en même temps, mais malheureusement, il se détériore au bout d'un certain temps, 5 snin, 6 snin, yezmer ad yefsed, ad tefsed la clôture, ad tuxem. Ça arrive, c'est comme ça, hein. Allez. Donc, voilà tura wakini. Yessuli-d akini tibḥirt tameqqrant. Muqel tura diɣen un phénomène dagi. Ad d-ruḥen ad ẓẓun tazanet. Tazanet n ttmer, une fosse. Tazanet n ttmer. I tlemmast n ubrid, n trottoir. Hatan d abrid n trottoir. Ha. Umbeɛd ur t-sṭayen ara. Ticki ur t-sṭayen ara, ansi ara iɛedda bnadem? Ilaq ad iṣubb aqerruy-is. Ha. Ha, bac ad tɛeddi, ilaq ad tṣubb aqerruy-ik. Amek ara tɛeddi? C'est terrible, hein. Donc, voilà, Les manquements iḍerrun, dakini, la gestion de la collectivité, il y a des choses qui manquent. Voilà. Donc, c'est le suivi. Ixuṣṣ le suivi. Ixuṣṣ le suivi. Akka am dakini, xemsa tura, comment s'est détérioré akkit dakini. Ha, s'est détérioré akkit dakini. Ha, abrid akk détérioré. La moindre des choses, normalement, il y a un service l'APC, ad iruḥ, il va régler le problème, il va entretenir les lieux. Dakini, muqlet tura leḥcic i d-yemɣin rrif lbaṭimat. Muqlet leḥcic. Amer ad tekker tmes, ça risque même de toucher le bâtiment-inu. Hata leḥcic, muqlet leḥcic. Muqlet leḥcic yella. C'est bezzaf. Il faut l'entretenir. Llan kra xedmen-ten des jardins, clôturen-ten, et cetera, et cetera. Mais ça, comme dakini, ça crée des risques pour, atan dakini, bon, atan, amek i s-qqaren, kksen ayen, kksen leḥcic, ḥuccen leḥcic dakini, waki ixedmen dakini, ḥellan terrain-a. Mi dakini, muqel, muqel tura leḥcic. Ma yella leḥcic akini yeqqim akka, tekker tmes, ad teṭṭinnig times, teṭṭinnig. Tessnem akka i teqqarem teṭṭinnig. Teṭṭinnig. Times teṭṭinnig ɣer, teṭṭinnig ar yixxamen. Ah oui. Tezmer ad teṭṭinnig ar yixxamen. C'est une réalité. Ur yezmir ara yiwen ad tt-yenker, ur ẓriɣ ma yella ubrid, llan les escaliers. Aya sya ad ɛeddiɣ sya-kini. Voilà. Ad nṣubb les escaliers-kini, neẓra anda yettawi. Ma yella ubrid d akessar, ad nruḥ ad nɛeddi d akessar. Normalement ad yili. Normalement yella. Ma yella ubrid d asawen, yella ubrid d akessar. Normalement yella ubrid d akessar. Ha, yella. Yella ubrid d akessar. Ddut-d yid-neɣ. Tanemmirt i wid i d-iddan yid-neɣ, i d-irreɛjin, i d-yennan quelques mots. Voilà. Aywa. Ffɣeɣ dihina. Agzem akka sya-kini. Voilà. Atan mazal ur qliɛent ara. Neɣ rrif la gare routière n Buhinun. Ha, leḥcic-nni. Ça risque de créer un problème des bâtiments. Voilà. C'est une cité. Da isem-is la cité-agi, hein. Lmuhim, akka d-tettwalim, ḥemmlen lḥu ṣṣbeḥ. On dérange personne. Donc on peut marcher, on peut filmer sans déranger les gens. Dernier, on les gêne pas. Allez. Trottoir, nefs trottoir kan i yellan dagi. Parce que tella tebḥirt deffir-akk. Anwa iḥellan tebḥirt? Il y a un phénomène de squat. De squat de l'espace public. Les cités, généralement, ad tafeḍ yiwen neɣ sin neɣ tlata imezdaɣ izedɣen le rez-de-chaussée, ad iḥelli akk ayen yellan zdat-s. Ata diɣen un endroit d lɛali-t. Zemren ad akkin tura ad ttruḥun imezdaɣ, ad qeṣṣren tameddit, d tajmaɛt. Tagi d tajmaɛt. D tajmaɛt n lkartyi-akini. Voilà. Tameddit zemren ad ruḥen ad qqimen ad qeṣṣren dakini. Zemren ad feḍren, zemren aṭas n leḥwayeǧ. Zemren ad feḍren, zemren ad sfeḍren. Voilà. Ha. C'est un endroit, atan bdant leḥḥunt. Tura i d-démarrent. Voilà. Tura i d-démarrent. Aywa. Tura i bdant démarrent. Télécabine Tizi Ouzou. Ah. Télécabine. Atan terminus dihin. Atan télécabine. Da ma zemreɣ ad smeɣreɣ. Voilà. Télécabine Tizi Ouzou. Voilà. Nettkemmil. Ad nruḥ akkagi, ayama d Grand Boulevard yellan dihna. Tlemmast la nouvelle ville. Axẓer tura, muqlet tura, inwet-iyi-d d acu d waki. Ha. Llant leḥwayeǧ am tiki ur tent-tfehmeḍ ara. Ha. Normalement, wakini c'est un accès à la cité-akini. Mais llan kra ttḍebbiren, ttḍebbiren, ɣelqen-t-id. Ha, ɣelqen-t-id, acu ɣef i t-id-ɣelqen? Ruḥ fhem-it tura acu ɣef kečči. Ḥemmlen kra la mentalité-akini, mi qqaren la mentalité n taddart i temdint, tehlek tamurt n Leqbayel. La mentalité n taddart di temdint. Tamdint, c'est la collectivité, tesɛa lmir, tesɛa les adjoints-ines, tesɛa les services publics-ines, tesɛa kullec. Nutni ttseyyiren. Non, snulfan-d ad d-skecmen wid ittuxxamen. Nwali wakini, acu-t wakini? Muḥend, Muḥemmed Lunas. Voilà. C'est quelqu'un qui a servi le quartier certainement. Ur ssineɣ ara nekki. Ad yili yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi. Ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nettkemmil. Dagi ma njini kra, ad nṣubb, ayen, ad nṣubb la caméra pour ne pas déranger les gens. Akkagi, on dérange personne. Voilà. Hada yella le phénomène qui vient, les commerçants, certains commerçants, c'est pas tout le monde. Ḥemmlen ad réservin iman-nsen le lieu de stationnement. Bon, tura ad as-nini tréserviḍ pour 10 minutes, pour une demi-heure, le temps ad d-livriḍ sselɛa-inek. Ça peut passer, y a pas de problème, mais tréserviḍ toute la journée, keččini, il faut ad tefruḍ. Ilaq ad tefruḍ, il faut le payer. Normalement, c'est ça le système. Le système d wakini, il faut payer. Nekkni xaṭi, ad d-issufeɣ akajju zdat-s, ad t-yuqem. Ad ṣubbeɣ la caméra. Ulac daɣen. Voilà. Donc, ad iréservi tout un espace iman-is. Aṭas n wid ixeddmen akkagi, c'est un phénomène vraiment. Ilaq ad tdexxel ddula i temsal-akini. Il faut pas permettre ça. Ma yella chaque commerçant ad iḥelli iman-is le trottoir akked d amkan stationner, acu ad d-yeggrin i wiyiḍ? Sɛan akk tikeryas, sɛan snat, tlata. Ad yeṭṭef zdat commerce-ines. Donc, ma iruḥ-d yiwen, anda ara igari? Netta s yiman-is ad iruḥ quelque part bac ad igari, ad iruḥ ar ḥedd imekwan, ur yettaf ara anda ara igari. Acuɣef? Axaṭer réservin-t wiyiḍ. Hadi hiya. C'est vraiment lɛeqliya n ttaxelluf. Normalement, gari anda tebɣiḍ ad tgariḍ, eǧǧ wiyiḍ. Ahat, pas réserver l'espace, leɛǧayeb. Donc, acuɣef akka, y a pas de réaction sɣur-wen? Hein? Aql-aɣ la nouvelle ville. Tura ad naweḍ ɣer taggara. Taggara umecwar yid-wen, tṣebḥit akini. Aql-aɣ newweḍ-d ɣer la nouvelle ville. Newweḍ-d ar taggara umecwar. Tteddu arma d ǧiha la tour. Ad nleḥḥu arma d la tour. Voilà, on est de une petite balade du matin. Une petite balade du matin. Voilà, voilà. Newweḍ-d ar taggara n live-nneɣ dakini. Ad neḥbes kan dakini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, kunwi d-yeqqimen akk yid-i akka d lḥal-akini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat. Ad nkemmel ciṭuḥ ar zdat-ina. Umbeɛd ad t-neḥbes. Ddut-d yid-i kan akka ar zdat akini. Ar dihna, umbeɛd j'arrête les machines. Voilà. Aql-aɣ, donc, la nouvelle ville. Ad zegreɣ dakini, il y a trop de curieux. Tidwalin, tfilmiḍ akkagi. Xas d iman-ik i tfilmiḍ. Mais am akken ad ten-iɣir lḥal, hada dakini. Stationné en double file. Ẓer acu ɣef akkagi. Donc, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ha, waki ɣelqen akk trottoir, ha, jeddi-s akk. Ha. Voilà. Lakin ttran-d cwiya les bâtiments d lɛali-ten, cebḥen. Cebḥen, akka tettwalim, trottoir i sxedmen, yecbeḥ, d ayen lɛali. Ha. Vraiment, cebḥen, ha. Muqlet, c'est à l'européenne. I d-ufiɣ amkan akini. Ha. Yecbeḥ, c'est un bâtiment, yesɛa un espace d ameqqran. Donc, il est valorisé, même les commerces-ines valorisés. Même les commerces-ines valorisés. Nṣubb daki, il y a un bâtiment de médecin. C'est un bâtiment de médecin, da d-ɛeddaɣ akkagi. Aṭas les malades de bon matin, donc, bac ad ɛeddin. Voilà, muqlet tura dakini. Acḥal cebḥen imekwan akini. Le trottoir-agi yecbeḥ. Zeddig, xedment. Chaque fois heddreɣ-d fell-as, axaṭer d lɛali-t. Honnêtement, muqlet tura dakini. Muqlet, l'espace, il est bien. C'est un espace commercial. Qqaren-as le bâtiment, centre commercial Ɛemyud. Muqel acḥal yecbeḥ. Izewweq-it-id akken yettlaḥa. Iẓerreḍ-it-id akken yettlaḥa. Voilà. Voilà, ad t-id-twalim, vraiment, il y a des endroits d lɛali-ten dagi di temdint n Tizi Uzzu. Wala ma ara ten-tekkseḍ weḥd-nsen, ad s-tiniḍ aql-ak i l'Europe. Ma d waki d amcic. Waki d amcic. Atan umcic d aqehwi. D amcic aqehwi. Ay amcic. Pcc. Iya. Ay amcic. Bonjour. Mazal ur yessin ara tamaziɣt. Bonjour, bonjour. Mazal ur yessin ara tamaziɣt umcic-inna. Donc akka, newweḍ-d ar taggara n tikli-nneɣ. Newweḍ-d ar taggara. Ar taggara umecwar i d-nelḥa yid-wen, i d-neqqim yid-wen, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Akken t-id-qqareɣ daymen. Akken t-id-qqareɣ daymen. Belqasem i Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Bye bye.